El grito de mi madre rompió el silencio de la catedral como un jarrón de porcelana antigua estrellándose contra el mármol. Dios mío. Javier. No lo hagas. Pero ya era tarde, el código QR en la pantalla del altar parpadeaba como un demonio burlón. Y con un simple escaneo desde mi teléfono, el mundo de Santiago se desmoronó ante los ojos de todos. En ese instante, mientras las imágenes prohibidas inundaban la nave, besos robados en las sombras de la Giralda, promesas susurradas en la alcoba de su padre, sentí que mi corazón se partía en dos. No por rabia, sino por el amor que aún me ataba a él como una cadena oxidada. ¿Por qué? ¿Santi? ¿Por qué me arrastraste a este infierno flamenco de mentiras? Murmuré. Y el eco de mi voz se fundió con los sollozos de la multitud. Un requiem para el sueño que acababa de morir en Sevilla. Me llamo Javier Ruiz. Y esta es mi historia. Tejida con los hilos rotos de la pasión y la traición en las calles empedradas de Sevilla, donde el Guadalquivir susurra secretos que el viento del sur no puede llevarse. Nací en el barrio de Santa Cruz, entre patios llenos de bugambillas y el aroma eterno de azahar que impregna el aire como un perfume de amantes olvidados. Mi familia era de esas que aún rezan el rosario los domingos y bailan sevillanas en las ferias, aferrándose a tradiciones que pesan como cruces de madera. Mi padre, un carpintero de Triana, me enseñó a tallar sueños en la madera. Pero nunca imaginó que yo tallaría los míos en el cuerpo de un hombre. Fui el hijo rebelde, el que se escapaba al alcázar a medianoche para besarse con sombras, el que descubrió su verdad en un abrazo torpe bajo la lluvia de abril. Santiago lo cambió todo. Lo conocí en la Feria de Abril, hace 3 años. Cuando el sol se ponía sobre las casetas y el eco de las palmas resonaba como un latido colectivo. Él era el heredero de una familia de terratenientes andaluces, con ojos verdes como el olivar de su finca en las afueras de Sevilla y una sonrisa que prometía eternidades. Javi, ¿bailas conmigo? Me dijo, extendiendo la mano enguantada. Y en ese momento, con el vestido de luces reflejándose en su camisa blanca, supe que era mío. O eso creí. Nuestros besos eran fuego puro, como el de un fandango apasionado, urgentes, posesivos, con el sabor salado del sudor y el vino de Jerez. Me mudé a su casa en el centro. Una mansión barroca con patios de naranjos donde hacíamos el amor hasta que el alba nos encontraba exhaustos, envueltos en sábanas de lino que olían a jazmín y a promesas. Pero Sevilla es una ciudad de fachadas doradas que ocultan grietas profundas. La familia de Santiago era un nido de víboras vestidas de seda. Su madre, doña Carmen, una viuda devota que asistía a misa en la Macarena con un mantón negro que arrastraba pecados ajenos, me miró siempre con ojos de halcón, como si oliera en mí el azufre de lo prohibido. Y luego estaba Antonio, su padre, alto, con el porte de un torero retirado y una barba plateada que le daba un aire de patriarca bíblico. Antonio era el pilar de la familia, dueño de viñedos en el Marco de Jerez, mecenas de la Semana Santa, el hombre que donaba procesiones enteras a la Virgen para expiar culpas que nadie conocía. Al principio, lo admiré. Me contaba historias de la posguerra, de cómo había levantado el imperio familiar de las ruinas de la dictadura, fumando puros en el patio mientras el sol se hundía en el río. La vida es como el vino, Javier, hay que dejar que fermente en la oscuridad para que brille, me dijo una vez. Y yo asentí.
ignorante de que su oscuridad era un abismo. Nuestra boda estaba planeada para el verano. Un evento que haría palidecer a las grandes señoras de la alta sociedad sevillana. Invitaciones con sellos de cera. Un banquete en el Real Alcázar con langostinos de Huelva y tortas de aceite de oliva virgen. Y una banda de flamenco que tocaría hasta que las estrellas se cayeran del cielo. Santiago y yo habíamos elegido la catedral. Ese coloso gótico donde generaciones de andaluces habían jurado amor eterno ante Dios. Será perfecto. Mi amor. Me susurraba él en la cama, trazando mapas de besos en mi pecho. Nuestra unión será el escándalo más bonito de Sevilla. Yo creía en él con la fe de un saetero en su virgen, ignorando las sombras que se alargaban. El primer atisbo de grieta vino en una noche de tormenta, cuando el viento azotaba las persianas como un amante celoso. Santiago había salido a una reunión de negocios con su padre, algo rutinario en su mundo de tratos vinícolas. Regresó tarde, con el pelo revuelto y un hematoma sutil en el cuello que achacó a un tropiezo en la bodega. No es nada, Javi. Solo el destino jugándonos una mala pasada. Rió, pero sus ojos evitaban los míos como un ladrón huyendo de la luz. Esa noche, mientras dormía, rebusqué en su teléfono, un pecado que ahora me avergüenza. Pero el amor es un veneno que nubla el juicio. Encontré mensajes borrosos. Eliminados a medias, padre. No podemos seguir así. Javier me mira como si fuera su salvación. Y la respuesta, hijo. El silencio es nuestro vino más preciado. Mañana en la finca. Mi mundo se tambaleó. ¿Qué significaba aquello? ¿Un secreto familiar? ¿Una deuda oculta? Antonio siempre había sido protector con Santiago. Casi posesivo. Como si lo criara no como a un hijo, sino como a un amante guardado en una vitrina. Recordé las cenas en la mansión. Como Antonio ponía la mano en el hombro de Santiago un segundo de más. Como sus miradas se enredaban en conversaciones que yo no entendía. Es el lazo de la sangre, me decía mi propia madre cuando le comenté mis dudas. En Andalucía, las familias son como olivos, raíces entrelazadas hasta la muerte. Pero yo no era tonto, olía la podredumbre bajo la tierra fértil. Decidí confrontarlo. Una tarde, mientras Santiago estaba en una cata de vinos en Jerez, me presenté en la finca de Antonio. Un laberinto de viñedos donde el sol quemaba la piel como un beso traicionero. Él me recibió en la bodega principal, rodeado de barricas que susurraban secretos fermentados. Javier, ¿qué te trae por aquí? ¿Un trago de manzanilla para el alma? Su voz era miel envenenada. Le mostré los mensajes. Mi voz temblando como una hoja de olivo en vendaval. ¿Qué es esto? ¿Antonio? ¿Qué ocultan ustedes dos? Se quedó inmóvil. El puro entre sus dedos apagándose como una esperanza. Luego, con una calma que helaba la sangre, confesó, no es lo que piensas. Hijo. Santiago y yo compartimos un peso que te rompería. Pero no dijo más. Me echó con palabras suaves. Promesas de que todo se aclararía después de la boda. Regresé a casa hecho un ovillo. El Guadalquivir lamiendo mis lágrimas desde el puente de Triana. Santiago llegó esa noche, oliendo a tierra y a vino. Y me abrazó como si nada.
Te amo. Javi. Más que a mi propia sombra. ¿Y yo? Idiota. Lo creí. O quise creerlo. Porque en Sevilla. El amor es un tango con la muerte, pasos elegantes que ocultan el puñal. Las semanas previas a la boda fueron un torbellino de preparativos y dudas. Ensayamos los votos en el patio de la mansión. Bajo la luz de faroles que proyectaban sombras danzantes en las paredes encaladas. Javier. En la salud y en la enfermedad. En la alegría y en la tormenta. Repetía él. Y yo respondía con un beso que ahogaba mis miedos. Pero las noches en vela me traicionaban, soñaba con Antonio y Santiago en la finca. Cuerpos entrelazados como vides salvajes. Y despertaba con el pecho oprimido por un corsé invisible. Una amiga. Lola. Una gitana de Triana con ojos que veían más allá del velo. Me advirtió, cuidado. Javi. Ese hombre lleva el peso de un pecado que no es solo suyo. Pregúntale por la noche del incendio. ¿Incendio? Nunca había oído tal cosa. Investigando en las sombras de Internet, esos archivos polvorientos de la prensa local. Descubrí un artículo amarillento de 2010, un fuego en la finca familiar. Atribuido a un rayo. Pero con rumores de negligencia. Antonio había perdido una parte del viñedo. ¿Y Santiago? Entonces un adolescente. Había sido hospitalizado por humo. Sobrevivió de milagro. Decía el reportaje. Pero Lola susurró más, no fue un rayo. Corazón. Fue la furia de un amante rechazado. El puzzle se armaba lento. Como un mosaico romano bajo la alcubilla. Confronté a Santiago una noche. Después de una cena en el Rinconcillo. El mesón más antiguo de Sevilla donde el jamón ibérico se corta con cuchillos que han visto revoluciones. Dime la verdad. Santi. ¿Qué pasó esa noche? Él palideció. El vino derramándose de su copa como sangre de una herida fresca. Es el pasado. Javi. Mi padre. Me protegió. Siempre lo ha hecho. Pero sus palabras eran un velo rasgado, vi el terror en sus ojos. El mismo que un toro siente antes del estoque. Entonces vino la traición que lo cambió todo. 2 semanas antes de la boda. Encontré una carta en el cajón de su escritorio. Escrita con la letra angulosa de Antonio, hijo mío. Si no cortamos esto ahora. Javier lo descubrirá todo. La boda es nuestra salvación, él te dará la fachada que necesitamos. Pero recuerda. Nuestro amor es el vino que nunca se acaba. ¿Nuestro amor? Las palabras me golpearon como un derechazo en un tablao flamenco. Fotos escondidas en un USB, ellos dos. Jóvenes. En la playa de Cádiz. Besándose con la pasión de amantes prohibidos. No era protección paternal, era incesto. Un lazo torcido que había envenenado la sangre de Santiago desde la adolescencia. Antonio. El patriarca intocable. Había seducido a su propio hijo en las sombras de la finca. Usando el poder y el secreto como cadenas. Y Santiago. Atrapado en esa telaraña. Había aceptado mi amor como un escudo. Una boda que legitimaría su fachada heterosexual ante la sociedad sevillana. La rabia me consumió como un incendio en los viñedos. Quise gritar. Destrozar los jarrones de cerámica talaverana. Ahogar mis sollozos en el Guadalquivir.
Pero en lugar de eso, planeé. Con la ayuda de Lola. ¿Quién conocía hackers en los bajos fondos de la Macarena? Creé el QR Code, un portal inocente que, al escanearse, liberaría el infierno digital. Fotos. Cartas. Grabaciones robadas de susurradas confesiones en la bodega. Expondremos la verdad. ¿Javi? Dijo Lola. Su voz ronca como un cante hondo. ¿Pero y tu corazón? Sevilla perdona. Pero no olvida. La víspera de la boda. Santiago me pidió perdón en la cama. Sin saber que yo lo sabía todo. Si algo sale mal mañana, prométeme que me amarás igual. Sus lágrimas mojaron mi pecho. Y por un instante, dudé. ¿Podía salvarlo? ¿Arrancar esa raíz podrida sin matarlo? Pero el amor verdadero no es ciego, es un ojo que ve y un puño que golpea. Te amo. Santi. Mentí. Y en esa mentira, forjé mi armadura. El día de la boda amaneció con un sol que quemaba como la conciencia de un pecador. Sevilla se había vestido de fiesta, las calles del casco antiguo rebosaban de turistas con cámaras al hombro. Y el aroma de churros fritos se mezclaba con el incienso que emanaba de las iglesias. Yo, Javier Ruiz, caminaba hacia la catedral con el traje de chaqué que mi padre había cosido a mano. El corazón latiendo al ritmo de una saeta fúnebre. Detrás de mí, mi madre sollozaba en silencio, aferrada a su rosario como a un salvavidas. Hijo. ¿Estás seguro? Ese es Santiago. Hay algo en sus ojos que no me gusta. Le besé la frente. Oliendo a lavanda y a miedo materno. Todo estará bien. Mamá. Hoy nace un nuevo nosotros. La catedral era un sueño barroco hecho realidad, vitrales que pintaban el suelo de colores como un mosaico de emociones. El órgano retumbando con un Ave María que erizaba la piel. Y cientos de invitados apiñados en los bancos de madera pulida. Doña Carmen presidía la primera fila. Su rostro una máscara de orgullo falso. Flanqueada por tías con peinetas de carey y primos que olían a colonia barata. Antonio estaba a su lado. Impecable en su smoking negro. La barba recortada como un desafío al destino. Me miró al entrar. Y en sus ojos verdes, los mismos que Santiago heredó, vi un destello de advertencia. Como el de un toro que huele la muerte en el aire. Santiago esperaba al altar. Guapo como un dios pagano. Con una rosa en la solapa que yo le había regalado en nuestra primera cita. Su sonrisa era un faro en la penumbra. Y por un segundo, olvidé todo, las cartas. Las fotos. El veneno. Caminé hacia él por el pasillo alfombrado de pétalos de rosa. El flash de las cámaras como estrellas fugaces. Estás precioso. ¿Javi? Murmuró cuando llegué, tomando mi mano con un temblor que solo yo noté. El sacerdote. Un anciano con voz de trueno. Comenzó la ceremonia, lecturas de la Biblia sobre el amor que todo lo soporta. Votos que resonaban como campanas en la Giralda. Entonces llegó el momento del brindis virtual. Una idea moderna que yo había propuesto para conectar a los invitados remotos. Una gran pantalla se encendió sobre el altar. Mostrando un código QR con un mensaje inocente, escanea para un mensaje sorpresa del novio. La multitud sacó sus teléfonos. Riendo.
escaneando con la curiosidad de niños en una cabalgata de reyes. Yo contuve la respiración. Mi pulgar sobre el botón de publicar en mi propio dispositivo. Santiago me miró. Confundido. ¿Qué es esto? ¿Amor? Sonreí. Una sonrisa afilada como un cuchillo de jamón. Un regalo para todos nosotros. El primer escaneo liberó el caos. La pantalla se llenó de imágenes, Santiago y Antonio en la finca. Besándose bajo la luna de vendimia. Cuerpos desnudos entrelazados en la bodega donde el vino fermentaba sus pecados. Voces grabadas flotaron en el aire. Padre. No puedo dejar de amarte. Javier es solo. Una cortina. El jadeo colectivo fue como un viento siroco barriendo la nave. Doña Carmen se llevó la mano al pecho. Su mantón cayendo al suelo como una bandera rendida. ¡Santo Dios! No. Gritó. Mientras las tías se santiguaban y los primos murmuraban escándalo. En la casa de Dios. Antonio se levantó como un poseso. Su rostro ceniciento bajo la luz de los vitrales. Apaga eso. Javier. Es una mentira. Un montaje. Pero sus palabras se ahogaron en el torrente de pruebas. Correos electrónicos detallando citas en moteles de la carretera a Córdoba. Extractos bancarios donde Antonio pagaba silencios a testigos del incendio. Aquel fuego no había sido un rayo, sino un intento desesperado de Santiago por quemar las evidencias de su relación. Un acto de rebeldía adolescente que Antonio había encubierto con dinero y mentiras. La multitud se dividió, algunos lloraban. Otros gritaban improperios andaluces que harían sonrojar a un marinero de Cádiz. Pecado nefando. Contra natura. Berreó un tío lejano. Mientras una prima joven escaneaba más. Sus ojos abiertos como platos. Santiago se giró hacia mí. Su rostro un lienzo de horror y súplica. Javi. Por favor. No. Te lo iba a contar después. Era para protegerte. Sus palabras me atravesaron como una espina de olivo. ¿Protegerme? ¿De qué? De ser el idiota que se casa con un hombre atado a su padre por lazos más oscuros que la noche de San Juan. Me solté de su agarre. El anillo de compromiso cayendo al suelo con un tintineo que resonó como una sentencia. Protegerme de tu verdad. ¿De saber que soy solo tu coartada en esta farsa sevillana? Lágrimas corrían por sus mejillas, mezclándose con el sudor de la culpa. Te amo. Javier. De verdad. Me atrapó cuando era un chico. No sé cómo salir. El sacerdote intentó restaurar el orden. Su voz temblorosa, hijos míos. El amor divino perdona todo. Pero era tarde, el escándalo se extendía como reguero de pólvora. Periodistas fuera de la catedral ya tuiteaban, en Sevilla. Las noticias vuelan más rápido que las golondrinas en primavera. Antonio avanzó hacia mí. Su mano alzada como para golpear. Pero se detuvo. Los ojos llenos de una rabia paternal torcida. Tú has destruido a mi familia. Muchacho. Por celos. Por envidia de lo que no entiendes. Reí. Una risa amarga que sabía a higos maduros. ¿Celos? No. Antonio. Es justicia. Por todas las noches que robaste a tu hijo.
Por hacerme creer en un cuento de hadas que apestaba a azufre. La multitud se arremolinó. Algunos saliendo en tropel. Otros quedándose paralizados como estatuas en la plaza de España. Mi madre me alcanzó, abrazándome con fuerza de madre osa. Hijo. Vámonos. Esto no es amor, es un calvario. Pero yo no podía moverme, mis ojos estaban fijos en Santiago, que se había hundido de rodillas ante el altar, sollozando como un niño perdido en la romería del Rocío. En ese momento, el corazón se me partió de nuevo, no solo por la traición, sino por el dolor que le causaba. Él era víctima y verdugo. Un alma sevillana atrapada en el baile macabro de su padre. Lola, mi aliada invisible, había filtrado el QR a redes locales. Pronto, el hashtag Boda Maldita Sevilla sería trending en toda España. Mientras el sacerdote declaraba la ceremonia suspendida, Antonio arrastró a Santiago hacia una salida lateral, susurrándole promesas envenenadas: hijo, saldremos de esto. Como siempre. Pero Santiago se zafó, volviéndose hacia mí una última vez. Perdóname, Javi. Eras mi luz en esta oscuridad. Y en sus ojos vi el abismo, un amor incestuoso que lo había moldeado como arcilla en manos de un alfarero cruel. Salí de la catedral tambaleándome. El sol de mediodía cegándome como la verdad. Las campanas tañeron. No en celebración, sino en luto por un amor muerto. En las calles, la gente ya cuchicheaba, señalándome como al protagonista de una zarzuela trágica. ¿Es verdad lo del padre y el hijo?, preguntaban. Mi teléfono vibraba con mensajes de amigos, de familia, de desconocidos que olían sangre en el agua. Pero en medio del caos, sentí una extraña liberación. El QR no solo había expuesto a ellos, había liberado mi voz, ahogada tanto tiempo en el Guadalquivir de mis dudas. Esa noche, solo en mi viejo apartamento de Triana, con el río cantando su lamento eterno, lloré por Santiago. No por el hombre que me traicionó, sino por el chico que Antonio había roto en aquella bodega hace años. El incesto no era solo un pecado, era una cárcel de generaciones. Un legado andaluz de silencios que aplastan almas. ¿Podría él escapar? ¿O se hundiría en el vino y las sombras, como tantos secretos sevillanos? Los días siguientes fueron un vendaval de escándalo que azotó Sevilla como la gota fría de septiembre. La prensa se cebó: boda gay interrumpida por incesto paterno en la catedral. Gritaban los titulares de ABC, con fotos granuladas de nuestra salida caótica. Redes sociales bullían con memes crueles: Santiago como un toro cornudo, Antonio como un diablo con cuernos de olivo, y debates morales que dividían a la ciudad en bandos. Los conservadores de Nervión me tildaban de agitador inmoral, mientras que los progres de la Alameda me alzaban como héroe de la verdad queer. Pero yo, Javier, me sentía como un fantasma en las calles que amaba. El Triana de mis infancia ahora me parecía un laberinto de juicios susurrados. Santiago desapareció. Su teléfono desconectado, su perfil en Instagram borrado como un pecado confesado. Antonio, ese bastión de hipocresía, emitió un comunicado lacónico: rumores infundados. La familia cerrará filas ante la calumnia. Doña Carmen, la pobre, sufrió un desmayo en la misa de la Macarena y fue internada.
las tías contaban que murmuraba oraciones por el demonio que entró en su casa. Yo, en cambio, me refugié en el taller de mi padre, tallando cucharas de madera que nunca usaría, mientras el Guadalquivir lamía mis pies desde el puente. Hijo, el tiempo cura como el vino viejo, me dijo él. Su voz ronca de tabaco y sabiduría callejera. Pero el tiempo no curaba, avivaba las brasas de la rabia y el anhelo. Lola me visitaba cada tarde, trayendo paellas de su madre y chismes del barrio. Antonio ha vendido parte de la finca para pagar abogados. Dicen que intentará demandarte por difamación. Reí. Amargo. ¿Difamación? Tengo pruebas que llenarían el archivo de Indias. Pero en el fondo, la duda me roía. ¿Había ido demasiado lejos? El QR no solo destruyó su fachada, destrozó a Santiago. Ese chico frágil que bailaba sevillanas conmigo en las ferias. Que me susurraba poemas de Lorca al oído. Recordaba una noche en la plaza de toros. Solos bajo las estrellas. Cuando me confesó, Javi. Mi padre me crió como a un rey. Pero a veces siento que soy su prisionero. Ahora entendía, el rey era un títere en un teatro de sombras. Una semana después, recibí una carta. No por correo, sino deslizada bajo mi puerta como un secreto de alcoba, letra temblorosa de Santiago. Javi, si lees esto, es porque aún respiras. No busques excusas en mí, las hay. Pero no las mereces. Antonio me tomó cuando tenía 16. Después de la muerte de mi madre. Dijo que era nuestro lazo eterno. Que el mundo no entendería. Lo creí. Porque era un niño asustado en una casa de hombres. Tú fuiste mi redención. Mi intento de ser normal. Pero el pasado es como el fango del Guadalquivir, te arrastra de vuelta. Perdóname por usarte. Si me amas aún un poco, no me busques. Estoy yendo a un lugar donde el vino no miente. Adiós, mi sevillano. El pánico me invadió como una riada. ¿Dónde estaba? Llamé a Lola. A viejos amigos. Incluso a la policía. Pero nadie sabía. Esa noche, conduje a la finca bajo una lluvia torrencial. Los limpias de mi viejo Seat traqueteando como mis pensamientos. La casa estaba oscura. Las viñas azotadas por el viento como almas en pena. Golpeé la puerta hasta que Antonio abrió. Ojeroso. Con una copa de brandy en la mano. Tú. Escupió. Has arruinado todo. Lo empujé adentro. La lluvia empapándome como lágrimas divinas. ¿Dónde está? ¿Qué le has hecho ahora? Se derrumbó en una silla del salón. Rodeado de retratos familiares que mentían sonrisas. Se fue anoche. Dijo que iba a terminar lo que empezó en el incendio. Javier. No lo entiendes, lo amo más que a mi vida. Es mi sangre. Mi pasión. Tú eras una distracción. Sus palabras eran un veneno dulce. El de un hombre que racionaliza el abismo. Lo abofeteé. El sonido ecoando como un latigazo en un tablao. Eres un monstruo. Lo convertiste en tu amante. Lo ataste con tus mentiras. Por Dios. Antonio. Es tu hijo,
Él no negó, solo lloró. Un llanto seco como el alentejo en sequía. Lo sé. Pero en esta tierra de pasiones, el amor no pregunta permisos. Corrí a la bodega. El corazón en la garganta. Allí, entre barricas centenarias, encontré la nota: si el fuego no pudo purificarme entonces, lo hará ahora. Pánico ciego, gasolina. ¿Un mechero? Llamé a emergencias mientras buscaba la linterna de mi móvil bailando sombras grotescas. Encontré a Santiago acurrucado en un rincón. No con llamas, sino con una botella de pesticida en la mano. Los labios azulados. Javi, Murmuró. Los ojos vidriosos. Lo abracé, gritando por ayuda, mientras la lluvia martilleaba el techo como un requiem. No. Mi amor. No te dejaré ir. No a su oscuridad. Los paramédicos llegaron a tiempo, lo estabilizaron. Lo llevaron al Hospital Virgen del Rocío envuelto en mantas que olían a antiséptico y a esperanza frágil. Antonio nos siguió en su Mercedes. Un fantasma de sí mismo. En la sala de espera, bajo fluorescentes que zumbaban como avispas, nos miramos, padre e hijo. Amante y verdugo. Víctima y salvador. Déjalo ir. ¿Antonio? Susurré. O lo perderás para siempre. Él asintió. Roto. Y por primera vez vi al hombre detrás del patriarca, un viudo solo, aferrado a un amor torcido para no hundirse en el vacío. Santiago sobrevivió la noche. Y al amanecer, cuando el sol tiñó de oro las torres de la Giralda visible desde la ventana, despertó. Javi, ¿Por qué volviste? Tomé su mano. Fría como mármol de la catedral. Porque el amor verdadero no expone para destruir, expone para sanar. Pero tienes que elegir, él o tú. Lágrimas rodaron por su rostro. Y en ese llanto vi el comienzo de una fractura. Los meses siguientes fueron un purgatorio lento. Un flamenco de curación donde cada paso dolía como un tacón en el alma. Santiago entró en terapia en una clínica discreta de Córdoba, lejos de los ojos chismosos de Sevilla. Necesito romper las cadenas. Javi, Me dijo en una visita. Su voz un hilo frágil. ¿Antonio? Lo confronté. Me dijo que me amaba. Pero era posesión. No amor. El viejo patriarca se marchó a una finca en Extremadura, vendiendo viñedos para pagar deudas de honor y silencios rotos. Doña Carmen, recuperada, lo visitaba en secreto, rezando por un perdón que Dios quizás negaba. La ciudad. Esa chismosa eterna. Pasó página, un nuevo escándalo en la maestranza eclipsó el nuestro. Y pronto. Boda maldita fue solo un eco en timelines olvidadas. Yo. Javier. Reconstruí mi vida como un mosaico roto, volví al taller de mi padre. Tallando ahora esculturas de amantes libres. Besos sin sombras. Bailaba sevillanas en las ferias con Lola. Su risa ronca ahuyentando fantasmas. Pero Santiago. Él era el hilo que no cortaba. Nos veíamos los fines de semana. Caminatas por el Alcázar donde una vez juramos eternidad. Te extraño como al azahar en invierno. Me confesaba.
Y yo respondía con un beso casto, probando las aguas de un amor renacido. No fue fácil. Las noches de duda me asaltaban. ¿Podía confiar en un hombre marcado por tal fuego? ¿Era yo su salvador o su nuevo carcelero? En una de esas vigilias, bajo la luna llena que bañaba Triana en plata, leía García Lorca: el amor es un río que arrastra todo, pero deja perlas en la orilla. Y en esas perlas encontré perdón. No por Antonio, ese hombre se pudriría en su exilio vinícola, sino por Santiago, el chico que había sobrevivido al infierno por amor a la luz. Un año después, en la feria de abril, bajo las casetas iluminadas por faroles que danzaban como luciérnagas, le propuse algo nuevo. No una boda. No aún, una promesa. Santiago, ¿bailas conmigo? No como novios, sino como hombres libres. Extendí la mano. Y él la tomó. Sus ojos verdes limpios por primera vez, sin el peso del padre. Bailamos un fandango lento. Palmas marcando el ritmo de un corazón regenerado. El vino de Jerez olvidado en la mesa. Sevilla nos vio renacer, dos almas andaluzas, marcadas por la traición pero tejidas con resiliencia. Antonio mandó una carta final: hijo, te libero. Ama sin mis sombras. La quemamos en el Guadalquivir, las cenizas flotando como saetas al cielo. No fue un final de cuento, la cicatriz quedaría. Un recordatorio de que el amor queer en esta tierra de cruces y mantones es un acto de valentía. Pero fue humano, perdón tejido con rabia. Pasión nacida de cenizas. Hoy, 3 años después, vivimos en un patio de Santa Cruz, con bugambillas que trepan las paredes como enredaderas de esperanza. Santiago escribe poesía sobre vinos que curan. Y yo tallo sueños en madera. A veces, en noches de tormenta, el QR parpadea en mi mente como un fantasma. Pero lo apago con un beso. Porque en Sevilla, el amor no es perfecto, es un río turbio que, al final, refleja las estrellas. Y así, en esta ciudad de pasiones y secretos, encontramos nuestra verdad, no en exposiciones dramáticas, sino en el silencio compartido de dos hombres que eligieron la luz.